Lasonsi Kothalguri along Vote Sanmilan amei kepado along mei charipon meiphu Kamsing Bey kejapon along alohi sarpo amen pen MLA Lunsing Teron, anparta EM Kache Rongpipi, Socheng Dhenta, Probhari Kongkat Teron, lapen District Kisan Morcha meiphu Khorsing Singnar atum chetongdun. Lasonsi kedamtang MLA election aphrang kachechak alam ateng pensi pini Socheng Dhenta Kothalguri alongsi mei pado pen kachechak tekang Kolosho a-PS pensi number ke-ong mate percentage ke-ongnei adim 1L atangka pajirponji pusi chechak pado. Laso atengsi pini mei pachunponlo. MLA ticket kelongdunlang. Lapen tongsekot amat hala election ahut ke campaign vanglo, ke pini dun Bharatiya Janata Party along ke program committee do. Laso committee atum pen kami nelitum laso ke tongsekot ko mate pachini lasi. Pini abang ke pada kechengsi lo neli MLA haiden pen Socheng Dhenta homosti along Trinamool Party kormi atum pen, president atum pen kachepakiri lapen ke amen kesa Vote Sanmilan nelitum pini ko. Dak Socheng Dhenta Municipal Committee under along to Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KTV News.